Naga Hoho pora janaise, Naga political issue ke hosa nimite samadhan aru upai ulabole to Prime Minister Narendra Modi pora hi kuribo paribo. Naga Hoho President HK Zhimomi aru General Secretary K Ilu Nungdang pora koise, ketia Modi personally hi Indo-Naga peace talk opor te monitor kuribo, itu samai te hi honorable solution to pabo koise. Hoho pora Modi ke koise, Government of India pora peace process 1997 tinta condition pora initiate kura opor bhabibi koise. Condition to hoile baatchit to unconditional hobo lage, baatchit to prime ministerial level laga hisab te hobo lage, aru baatchit kura jaga to India bahar hobo lage koi kena janaise. Hoho pora ko janaise, ekta bhal environment pabo nimite Government of India to poila AFSPA pura Nagaland te pora hatai dibo lage. Aru koise Framework Agreement 2015 sign kura samai te Naga manu laga majote bishi khushi anise. Hoile bi itia to Naga manu laga bitor te chinta aru confusion dhali ase koise. Hoho koise 1947 laga 9 point agreement, 1960 laga 16 point agreement, aru 1975 laga infamous Shillong Accord opor te ekta judge kuribo lage, aru jide itu same tarika pora solution pabo nimite kam kurile bishi suspicion bi ulabo duita parties majote koi kena jani paise. Hoho koise tai khan pura bharosa ase Prime Minister Narendra Modi laga leadership under pora Naga political issue to joldi hi honorable solution pabo duita parties majote bi koi kena. Hoho pora Naga manu sob ke bi hosa thakibole aru Nagaland ke India laga ekta bharosa party banabole koi kena bi janaise. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.